Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 102, paléng akhé di miyueb, ya manistawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man istawa bi rahmaniyatihi ala arsyihi, fasaral arsyu ghaiban fi rahmaniyatihi, kama saratil awalimu ghaiban fi arsyihi. Ya man istawa bi rahmaniyatihi ala arsyihi, fasaral arsyu ghaiban fi rahmaniyatihi, kama saral awalimu ghaiban fi arsyihi. Di antara doa muallif rahimahullah, yaitu neupeugét, "Ya man istawa bi rahmaniyatih." Allah, wahai Tuhan yang menguasai, yang mengendali dengan semata-mata rahmatnya Allah, di ateueh arasy-Nya Allah Subhanahu wa Taala. Ya man istawa. Jadi, makna istiwa nyang dihinoe neupeugét di Teungku, yaitu peue makna istiwa? Makna istiwa itu di luwa, Teungku. Ya man istawalla, ya man istawa, ai istawalla. Nyoe nan makna summastawa alal arsy, makna jih nyan keuh summastawalla. Makna istiwa, sehingga neupeugét dalam penjelasan makna istiwa, al-istiwa maklum, wal kaifiyat majhul, wal iman bihi, was su'al anhu bid'ah. Neupeugah lé Imam Malik, istiwa itu maklum. Tatukri peue makna istiwa. Piôh hai. Tapi kiban makna istiwa bak Allah Taala nyoe hana tatukri nyoe. Pakon hana tatukri? Karena istiwa itu adalah sifat. Han mungkin tatukri sifat bagi sesuatu zat apabila zat tersebut hana kaifiat. Kiban istiwa, wal istiwa'u maklum wal kaifiat. Jadi istiwa nyan muphom, dia kheun istiwa piôh hai. Nyan bahasa jih. Kemudian dia kheun istiwa, meunyoe lagèe neupeugah pasal Teungku itu berarti istawalla, mengatur. Kemudian, wal kaifiat majhul, kiban istiwa, kalau ada makna piôh hai. Kiban makna istiwa, kalau ada makna jih istawalla. Anu peugah lé Teungku, wal kaifiatu majhulun. Ileumèe na, kiban ileumèe, majhul. Kudrah na, kiban kudrah Tuhan, majhul. Demikian pula kalam na, kiban kalam Allah, majhulun. Peue majhulun, hana tatukri kiban kalam, kon majhul na hana kalam. Pakon keu jeuet hana tatukri kiban kalam? Karena Allah na, kalam pasti na. Kiban kalam, han tatukri kiban kalam, karena hana tatukri kiban zat. Oh tasingkat, pajeuet teuga Tuhan hana tatukri, tapi teuga na, carông Tuhan hana tateuban, tapi carông na, lalu kemudian istiwa na, tapi kiban hana tatukri, geupeugah di Teungku pakon? Karena sifat itu adalah harus hanjeuet beda dengan zat. Meunyoe zat hana bataih, sifeut hanjeuet meubatah. Meunyoe zat hana potongan, kaifiat, maka sifeut hanjeuet na kaifiat. Maka neukheun teuk wal kaifiatu majhulun. Kemudian, wal imanu bihi wajib. Tapatéh Allah Taala na istawa alal arsy musti. Tetapi tatanyong kiban istiwa Tuhan. Nyoe tanyong nyoe adalah geutham lam agama. Pajeuet geutham tanyong kiban istiwa Tuhan, karena istiwa itulah majhul. Tatanyong barang majhul tu tajaweueb, nyoe tajaweueb ngon majhulun itu salah. Tajaweueb dengan nyang meurupa itu juga salah. Tajaweueb dengan majhul sama dengan salah. Hana tatukri. Tajaweueb dengan tatukri juga salah. Karena pakon tatukri? Karena tatukri itu na kaifiat. Sedangkan droe jih hana. Meunyoe meunan peue makna, "Ya man istawa bi rahmatihi." Hai Tuhan, nyang droeneuh neupeugah lé Teungku nyoe, istawa bi rahmatihi alal arsy. Salah saboh daripada makhluk Allah Taala nyang paleng rayeuk itu arasy. Dan raya arasy nyan jeuet istawalla, neuatô lé Tuhan. Neuatô, artinya kon jeuet keurawa jih. Kon karena, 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 tetapi adalah Allah Taala, kon nyan mantong buet neuh. Tetapi dari yang paling ubit di dalam nilai, yaitu barang yang paling ubit dari keumeun Allah nyang peugöt aturan, sampai keu nyang paling rayeuk, yaitu arasy juga Allah nyang atur. Meunyoe meunan, hai Tuhan yang mengatur segala sesuatu benda, dari benda yang paling ubit sampai benda yang paling rayeuk, itulah istiwa alal arasy. Tsummastawa alal arsy. Khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyamin, tsummastawa alal arsy. Nyoe kemudian adalah Allah melakukan dan menjadikan segala sesuatu benda nyang ubit-ubit. Artinya bukan benda nyang ubit mantong neuatô lé Tuhan, benda yang paling raya juga Allah Taala yang mengendalikan. Berhubung karena Allah Taala neupeugöt benda ubit, peugöt rayeuk, tapi nyan peuputra mandum, bandum-bandum tersebut nyan birahmatihi niku. Birahmatihi, dengan sifat kasih sayangnya Allah. Neupeugöt peue nyang neupeugöt dari paling ubit, paling sedang, paling rayeuk, nyan kan merupakan salah saboh daripada sifat mesti neupeugöt, dan kan salah saboh daripada sifat memang harus neupeugöt. Peue cit neupeugöt nyan birahmatihi, kon karena ipaksa lé gob, kon karena, karena, karena. Berhubung karena arasy juga makhluk Allah yang paling rayeuk, Allah yang mengendali, fasaral arsyu ghaiban fi rahmatihi. Oh, teubandeng kira-kira jih rahmat Allah ngon teubandeng ngon alam arasy ubé na rayeuk, lagée-lagée jih gadôh arasy dalam rahmat Allah. Artinya, oh, teubandeng makhluk yang paling rayeuk dengan rahmat Allah, hana yum. Hana teukira. Apabila hana barang tersebut, nyoe nan rahmat Allah ubé na raya. Nyoe teupeugöt bandeng rahmat Allah nyang neubi ubé na rayeuk, oh, teubandeng ngon makhluk nyang paling beuntuk paling rayeuk, ubit that makhluk tersebut raya ateueh rahmat Allah. Sehingga rahmat Allah pakri wasi'at kulla syai. Ngon peue na kira-kira kasih sayang Allah dalam neupeugöt kepada sesuatu, dalam neupeujeuet sesuatu, hana memang bandeng jih ubé na rayeuk rahmaniyah Allah Taala. Lalu kemudian fasara, apabila barang rahmat Allah Taala jadi ala arasy nyang ka tersebut, fasaral arsyu ghaiban fi rahmatihi. Oh, tapeugöt bandeng, arasy nyan hana yum meunyoe teubandeng dengan rahmat Allah. Ubé na rayeuk rahmat Allah, ubé arasy, kon, hana yum. Contoh hana yum alam. Hana yum arasy, ada teubandeng dengan rahmat Allah, kama saratil awalimu ghaiban fi arsyih. Lagée kira-kira teubandeng alam langét dan bumoe dan asoe ngon arasy hana yum. Artinya, dan neupeusabe ubé na rayeuk alam. Baik tangieng kepada arasy, ka jeuet takheun alam paling rayeuk langét bumoe. Ada teubandeng dengan arasy, sama dengan jih ubé na yum langét bumoe, hana yum. Oh, teubandeng arasy nyang raya ngon rahmat Allah pakri, hana yum. Sama dengan keuneuk peugah jih sesuatu itu hana yum bak Allah Taala. Makna hana yum bak Allah Taala, kon neupeugöt nyan untuk sesuatu, tapi neupeugöt nyan lé Allah Taala semata-mata kasih sayang Allah Taala. Rahmat Allah Taala. Ujong, meunyoe andai kata taneuk boh yum, padit yum neupeugöt lé Tuhan. Ubit that, neubi keukayaan nyang raya that-that dan le that, ada teubandeng rahmat Allah Taala nyang neubi, ubit that kaya manusia. Nyoe meunan, inilah nyang na di Teungku neuk peugah po ujong. Ka neubi jeuet lé Allah Taala kepada droeneuh nyang neupeugöt karangan, antai lôn bandeng ngon rahmat droeneuh percuma. Percuma neubi keu lôn hingga lôn ék lôn peugöt saboh karangan. Percuma nyang ka neubi nyan. Menunjukkan pakri raya that-that rahmat droeneuh nyang laén. Ha, ini dalam pengertian nyang peugah Teungku lagée nyan menyatakan syukur kepada Allah Taala, kon dalam artian raya that-that lé Allah Taala ka geubi rayeuk that lôn, tapi dibanding nikmat Allah nyang laén, ubit that. Ka'annahu asyara bihadza ila ma'na qaulihi ta'ala, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Wa qaulihi ta'ala, "Tsummastawa 'alal 'arsy Ar-Rahman." Lagée-lagée makna nyang neupeugöt lé Teungku, "Ya man istawa birahmaniyatihi 'ala 'arsyihi, fasaral 'arsyu ghaiban fi rahmaniyatihi, kama saratil awalimu ghaiban fi 'arsyihi." Lagée-lagée lé Teungku pengarang kitab nyoe neuisyarah deungon nyoe neumé tutoe nyang terakhir, peue tan neuneuk peugah, neuneuk peugah lé droeneuh nyan nyang bahwa pengertian daripada kata-kata, pengertian daripada kalam Allah nyang na dalam Al-Quran, peue tan nyang na, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Kemudian Allah Taala di ateueh arasy itu neuistiwa, neuteukendali. Makna jih dari nyang paleng ubit makhluk Allah Taala sampai nyang paleng rayeuk itu adalah Allah yang mengendali. Kesimpulan, hana Allah Taala itu nyang ék neupeugét nyang ubit-ubit, adak nyang raya that pih ék neukendali. Itu. Nyang keudua, makna istawalla jih hana rayeuk teuh bandeng ngon rahmat Allah. Ubena rayeuk, barang rayeuk teuh bandeng ngon rahmat Allah, gadôh barang nyang rayeuk. Kesimpulan, pakon keu jeuet teuh bandeng, teuh bandeng, teuh bandeng mandum rayeuk rahmat Allah? Karena, ya, rayeuk nyang na bak Allah itu pengertian jih kiban. Dan rayeuk bak makhluk nyang neupeugét lé Allah Taala pengertian jih kiban. Si rayeuk-rayeuk barang nyang neupeugét lé Allah Taala, barang nyang neupeugét nyan barang teubatas. Neupeugét keumeun, ubit, neupeugét arah hana lé rayeuk di ateueh rayeuk nyan. Tapi di jih teubatas nangko. Peue makna teubatas? Nyang bahwa rayeuk nyan ubena rayeuk hana lé u ateueh nyan dan hana ubit bak nyan. Sedangkan rahmat Allah Taala cit han sagai nyang mampu ék neupeugét. Kan nangko. Tapi keudi 10 goe rayeuk, dua rayeuk arah bak Allah Taala ék, leubeh lom bak ék. Saraya-raya that, sama dengan jih bak ék. Meunyoe nan, si rayeuk-rayeuk makhluk teuh bandeng ngon rahmat Allah, gadôh. Gadôh peue, gadôh rayeuk. Pakon keu meunan? Karena barang nyang neupeugét lé Allah Taala itu rayeuk, tetapi rayeuk di jih na batas ngon barang ubit. Dan na teubatas, na rayeuk. Tetapi adalah rahmaniyah Allah Taala itu hana batas. Pajeut hana batas kasih sayang Tuhan, karena droe Tuhan saboh zat nyang hana teubatas. Meudeungoe, pajeut geutanyoe teubatas. Barang kadu rayeuk geutanyoe na batas. Sabab pakon keu rayeuk nyan bak geutanyoe na batas? Karena geutanyoe teumpat duek rayeuk saboh zat nyang teubatas. Nyoe keuh salah saboh daripada teungku nyang peugah menyatakan keureundah até droe teungku, tawaduk droe nyan. Hana sifeuet rayeuk, hana meurasa rayeuk meubeh geutanyoe. Pajeut hana meurasa rayeuk, karena sama dengan rayeuk nyang teuseuleueng miyueb, teudae watèe ubit. Jadi meunyoe meunan, rayeuk nyang na beurharga adalah rayeuk nyang hana batas. Adapun rayeuk nyang ka na batas sama dengan itu ubit. Até tangieng na rayeuk lom. Rayeuk nyang ka na nyan nyang na batas itu keu rayeuk meutaseuleum miyueb, meunyoe tangieng miyueb, ubit. Rayeuk. Até taék watèe ubit. Meunyoe teuka lam sagoe nyoe, geutanyoe meucurong, teudae laén. Ka gadôh tanyoe lagu. Ha. Jadi ngon tabandeng ngon Allah Taala, ngon soe tabandeng, beubri rayeuk ngon Tuhan, barang ka soe tabandeng gadôh. Item dong sifeuet nyan lam dada ureueng jroh, nyoe ka kheun ka gleh salah saboh daripada sifeuet nyang teucela. Hana meurasa rayeuk. Walaupun ka rayeuk, ka rayeuk neupeurayeuk lé Tuhan, ka rayeuk, tapi hana meurasa rayeuk. Pakon hana meurasa rayeuk? Han geungieng keu ureueng miyueb. Ngieng keu ureueng dati. Sehingga dalam sisi tersebut, geuyue ngieng dua peue. Meunyoe di dalam urusan kepentingan udeb di dalam dunia, nyoe kira-kira jih geuyue ngieng keupada ureueng miyueb. Di ureueng laén, siuroe simalam meuteumé usaha geuh 10 ribèe, itu nyoe meuteumé 50, rayeuk tanyoe. Dalam sisi ibadat, geuyue ngieng keupada ureueng di ateueh nangko. Geuyue ngieng keu ureueng jih nangko. Di ureueng jih, di lôn, na, ubit dalong nangko. Di ureueng jih, di dunia rayeuk geudeungoe, geupeubuet. Tanyoe dunia rayeuk hai peubuet, bari ubit tanyoe na. Jadi, geuyue ngieng teuk, tauko droe teuk, antara droe teusari droe, antara geutanyoe ngon Allah. Nyoe droe deungon sari droe teuk, tu jeuet keu rayeuk. Tapi droe deungon Allah hana leumah meusitu keu rayeuk, leumah ubit. Pakon keu meunan? Karena Allah Taala itu adalah zat nyang hana bandeng dan zat nyang hana batas. Sehingga meunyoe hana batas pakri, peue-peue nyang na hana sabe ngon Allah, karena barang nyang na itu dalam posisi terbatas. Inilah makna dalam kalimat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah Taala di ateueh arasy itu neuistiwa. Peue makna istiwa? Kon piôh hék. Peue makna istiwa? Kon duek. Peue makna istiwa? Kon wéh-wéh aki. Wa qauluhu ta'ala, "Tsummastawa 'alal 'arsyir rahman." Tsummastawa 'alal 'arsy, bunoe, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Kemudian semacam tu, "Tsummastawa 'alal 'arsy." Wa rahmaniyatullahi ta'ala kaunuhu rahmanan, wa rahmaniyatullahi ta'ala kaunuhu rahmanan. Kemudian rahmaniyah Allah, bunoe di likot barang tersebut, yaitu rahmaniyatihi. Semata-mata rahmatnya Allah. Peue makna? Wa rahmaniyatullahi ta'ala, kon maksud dengan rahmat, kaunuhu rahmanan. Kaunuhu rahmanan, kon watée ka neubi rahmat nyan geukheun Allah rahmat. Kaunuhu rahmanan, neubi han neubi Allah, kaunuhu rahmanan. Macam nyoe, alhamdulillah, teutroh rahmat. Ka neubi rezeki, ka troh rahmat. Hana neubi sapeue pakri. Nyang kaunuhu rahmanan. Jadi, muphom kaunuhu hana mesti tajatuh dalam pekerjaan. Bahkan keu meunan, kaunuhu itu lagée droe saka. Droe saka mamèh hana mungkin dia taboh laén nyan. Hana taboh laén pakri, na jadeh na mamèh, mamèh cit, peue mamèh, mamèh kaunuhu. Jadi meunyoe nan, kaunuhu Allah Taala rahmaniyan, rahmanan itu adalah keu geutanyoe neubi seunang, itu sudah rahmaniyah Allah, watée hana neubi seunang, nyang Allah Taala tetap kon gadôh sifeuet tersebut, tetap nan. Kalau demikian, sifeuet pengasih penyayang Allah kon neupeugah watée neubri Tuhan geumaséh, watée hana neubri Tuhan hana geumaséh. Neubri hana neubri, kaunuhu adalah Allah rahiman. Kaunuhu adalah rahmaniyatan. Ini nyang dikatakan kaunuhu rahmanan. Peue atra Rahman, war-Rahmanu ismun lillahi ta'ala. War-Rahmanu ismun lillahi ta'ala. Yaqtadi wujuda kulla maujudin. War-Rahmanu, kalimat Ar-Rahmanu itu nama bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahur Rahmanu. Lé nama tersebut dikehendaki ia akan na tiep-tiep maujud. Tiep-tiep barang nyang ka maujud itu pasti na niko. Tiep-tiep barang nyang ka kulla maujudin, tiep-tiep barang tersebut itu akan na. Pakon keu jeuet dikehendaki na tiep-tiep barang maujud? Karena Allah Taala itu bersifat dengan rahmat, pengasih dan penyayang. Dikehendaki nyang bahwa na peue atra nyang na, yaitu Allah Taala bersifat dengan sifat demikian. Na peue atra nyang na, kon óh ka troh nan. Peue atra nyang na itu sifeuet rahmat Allah Taala. Peue atra nyang na, sibalek, na seunang rahmat. Watée na susah, man cit nyoe. Teuma lakée watée na susah rahmat nyoe. Nyoe teuma seunang ka teuma lakée. Watée meususah rahmat nyoe. Di Allah Taala neubi susah keu sidroe ureuëng. Lalu deungon neubi susah di Allah Taala keu sidroe ureuëng, ya, toh rahmat Allah Taala neupeuikot ngon sabar. Uba neupeuikot lé Allah Taala dari susah neupeuikot ngon sabar, sama dengan ngon pahala meurumpok, pakon meurumpok pahala karena na tasabar. Pakon meurumpok sabar karena apa nyang na pakri? Watée neuneuk, watée nyan niko. Watée neuneuk bri seunang lé Tuhan pakri peue atra. Bisa jadi neubi nikmat, bisa jadi neujok bala niko. Tapi dengan catatan, nikmat ateueh nama nikmat hana tajeuet ngui, meunyoe taikot sertakan bisyukri. Bala hana hi bala jih jeuet, meunyoe keuminang hana taikot dengan ala sabri. Adapun meunyoe Allah Taala ka neubi sesuatu, nyan tanda di Allah Taala neuneuk peujeuet sesuatu. Meunyoe ka neubi ureuëng nyan adalah taubat, nyan tanda ureuëng nyan neuneuk tueng. Meunyoe ka neubi roh taubat, ka neuneuk tueng. Apabila lé Allah Taala ka neuneuk tueng, sama dengan jih neupeuleumah tanda neuneuk tueng, tanda jih neuneuk bi ujong. Neubi peue atra ujong daripada pahala bak neuneuk tueng. Ha. Sikureueng-kureueng asai tamong lam puasa ka meurigot, nyan tanda ka neuneuk tueng. Artinya peuluang geutanyoe lam puasa hana neubi, hana neubi, hana neubi, hana neubi nyang keun-keun. Nyan tanda di Allah Taala neuneuk tueng geutanyoe keusalahan ka likot neuneuk peumaáh. Dan kemudian tiada neuneuk peumaáh, roh teupeubuet, roh, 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 roh. Sama dengan baru geutanyoe adalah neuneuk peumaáh lé Allah. Oh kan neuneuk peumaáh, tanda neuneuk bi pahala. Pahala peue? Pahala lakée meuáh. Pahala peue? Pahala sabar. Pahala peue? Pahala meuseudeukah, kanan macam tu dan neubi nikmat roh meuseudeukah. Kesimpulan, apabila Allah Taala ka neubi roh meulakée, nyan tanda neuneuk peumaáh. Apabila roh neumeudoa, tanda neuneuk tueng, meunan meutuléh nyoe. Apabila Allah Taala neuneuk bri meuáh, neuiradah roh lakée meuáh. Apabila Allah Taala neuneuk bri, neuiradah roh lakée. Maka sama dengan watée roh neuiradah roh lakée, oh tameulakée, secara lahé dong bi pakon kareuna ka kalakée. Pakon watée neubi watée talakée ka rôh, karena ka kapeuleumah droe keuh sidroe hamba lôn. Dan ka kaakui lé droe keuh lôn adalah teumpat tameulakée lé gata. Keusimpulan, bila ka rôh tameulakée ka taakui droe teuputôh, dan meunyoe ka rôh tameulakée ka taakui bak tameulakée itu teuga. Hana mungken tameulakée bak Allah Taala meunyoe dalam keuyakinan geutanyoe Allah Taala itu hana sempurna. Hana mungken geutanyoe tameulakée meunyoe dalam keuyakinan geutanyoe droe teucukup sempurna. Meunyoe nan meulakée itu mempernampakkan kekurangan untuk ureuëng nyang dia meulakée dan menampakkan adalah kesempurnaan bak nyang talakée. Ka sah geukheun hak teuteurimong hak ubudiyah dan hak adalah yang menyangkut dengan rububiyah. Hak Tuhan ka ék tapeunuhi, tapatéh, hak geutanyoe ka ék tapeunuhi, yaitu mempernampakkan kelemahan. Lagée nyoe dinyatakan lé Teungku bak ujong kitab neupeugah, keulantoe neupeuleumah bak Teungku, bak Allah Taala neupeugah lé Teungku, "Lôn bangai dan droeneuh carông. Lôn hana mampu, bak droeneuh ya Allah nyang cukup keumampuan. Hana neubi nikmat keu lôn, walaupun ubé lôn rayeuk, nyan hana lôn kira nikmat, raya that-that laén lom likot. Meunyoe meunan pakri, neubi keu lôn bék putôh-putôh, bék ubé noe, dak neutamah lom pih, kareuna barang nyan na bak droeneuh." Wa huwa musytaqqun minar rahmati. Kemudian karena kata-kata adalah yang keudaki meunoe, yaitu Ar-Rahmanu, yaitu musytaqqun minar rahmati. Inan dasar teupeugét. Biasa jih isim fa'il, isim maf'ul, musytaq bak masdar. Ini peugét teumpat teuh asai usul kalimat. Man peue ata rahmat, warahmatu huna, warahmatu, warahmatu hahuna hiyar rahmatul ammah. Meunyoe meunan rahmat nyang ujong jih jeuet keu rahmat rahiman dan rahmaniyah itu peue makna? Rahmat di sinoe makna jih pakri, rahmat nyang kon nikmat, nyang rahmat nyang teubatas, tapi rahmat nyang meulengkapi. Toh rahmat nyang meulengkapi? Allati wasi'at kulla syai'in. Bandum, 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 bandum nyang meulengkapi, ubena nyang rayeuk, rayeuk that rahmat Allah. Ubena nyang gét, gét that rahmat Allah. Toh contoh jih wasi'at kulla syai'in nyang menunjukkan kepada rahmat yang lebih umum, kon rahmat khusus peue nyang ka teujadi, yaitu kama wasi'a ilmuhu kulla syai'in. Lagée umpama jih jiluwah lé ileumé Allah akan kulla syai'in. Artinya bandum-bandum barang nyang hana leupah, hana gadôh daripada ikatan Allah Taala. Ét sekadar atra nyan mantong, sekadar neuteupeue barang nyan dua neuk, dua neuk neuteupeue Tuhan, barang nyan putéh neuteupeue putéh, kon nyan mantong Teungku. Ileumé Allah kon endunan, apapun nyang raya bak nyan le bak nyan. Kiban makna wasi'at kulla syai'in, Allah Taala ék neujangkau teupeue 200 neuk sagai. Tapi kon, wasi'at kulla syai'in. Andai kata na angka lom, di ateueh lom, Allah maklum. Andai kata na lom, Allah maklum. Jadi meunyoe nan tabandeng pakri antara peue atra nyang ka neubi lé Allah Taala dan peue atra nyang ka tateurimong lé geutanyoe, rahmat Allah blah deh nyan. Tinggai teuk neubi hana neubi. Meunyoe neubi lé Tuhan seunang keu sidroe ureuëng, dina jeuet neubi hana batas. Meunyoe neubi rayeuk lé Allah Taala keu sidroe ureuëng, dina jeuet neubi juga hana batas. Pat makna jih wasi'a ilmuhu kulla syai'in bak kheun Allah Taala, mukhbiran an hamalatil arasy. Geulantoe hikayah daripada malaikat nyang tukang tanggong arasy, pajan geukheun, "Idz qalu rabbana wasi'at kulla syai'in rahmatan wa ilman." Di malaikat-malaikat lé hamalatul arasy geukheun, "Rabbana wasi'at kulla syai'in rahmatan wa ilman." Ya Allah Taala, ya Tuhanku, neupeugét alam binoe raya, neupeugét arasy binoe nyang raya, neupeutanggong ateueh kamoe wasi'at kulla syai'in rahmatan wa ilman. Kalimat nyan keuneuk peugét makna lé Teungku lagée peungeurtian nyang ka lheueh neuulah, "Walidzalika dakhalat tahta muqtada ismihi Ar-Rahman jami'u asma'ihi ta'ala." Berhubung keunan keuneuk alih peungeurtian kon seucara teubatas tapi seucara umum, maka teugolonglah itamong di miyueb kata-kata ismuhu Rahman, dikheun Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, al-mandum, mandum-mandum itamong di bawah segala namanya Allah Taala. Peue nama Tuhan? Al-Ijadiyah. Dan kalimat-kalimat peue atra nyang neupeujeuet, nyang neupeujeuet, nyang neupeujeuet, bandum-bandum itu termasuk adalah di bawah rahmat dan kasih sayangnya Allah. Wa yufhamu min ma'nal istiwa al-qahar wal ghalbah, dan dapat tamaklumi peue makna istiwa, yaitu mengqahari, menguasai dan memaksa. Hana sesuatu nyang kira-kira jih kon di bawah penguasaan Allah, dan hana sesuatu nyang han ék neukendali lé Allah Taala. Pakon? Karena Allah Taala itu Al-Qahar. Geutanyoe meusom bak Allah han padek. Pakon? Neuatô lôn leumo ngieng beunda nyan bék padek ngon kah. Nyoe teukeudi dalam keuyakinan geutanyoe ureuëng fiqah na beunda. Nyoe tangieng dalam pemahaman tauhid, hana masalah padek. Geutanyoe tameusom lam saboh teumpat, hana masalah padek ngon beunda nyan, karena dalam droe buet barang nyan hana. Padek geutanyoe ngon beunda nyan hana, hana mungkin. Akhé cit Allah Taala makna Al-Qahharu, ék neupaksa, ék neuatô sesuatu lé Allah Taala nyang barang tersebut sama dengan hana jeuet keu halangan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian, ujong jih mandum-mandum Allah Taala neuistiwa dan neuqahar dan ghalbah, wa muqtadahuma fi haqqillahi ta'ala alla yakuna li ghairihi wujudun ma'a wujudih. Peue atra nyang na teubandeng ngon Allah hana. Wala zuhurun ma'a zuhurih, peue atra nyang deuh teubandeng ngon Allah hana. Watée teubandeng Allah ngon alam, alam hana. Watée tangieng deuh ngon barang nyang deuh sama dengan hana barang nyang kon Allah itu hana deuh. Pakon nyang kon Allah hana deuh? Dikarenakan karena nyang barang hana. Pakon Allah Taala deuh? Karena bak Allah Taala itu zat nyang na. Na deuh, nyang neupeugah na deuh. Man pakon hana meukri? Karena nyang deuh nyan zat nyang hana potongan nyan. Pat, karena nyang deuh nyan zat nyang hana teumpat. Teutapi deuh Allah Taala kheun, maka kheun deuh Tuhan. Watée geungieng lé ureuëng nyang jroh-jroh bak saboh teumpat, awai deuh Tuhan ngon barang. Watée geungieng bak kayée, awai deuh Tuhan ngon bak kayée. Pakon ureuëng nyan awai deuh Tuhan ngon bak kayée? Karena bak kayée dalam nilai ureuëng nyoe hana. Hana peue nyoe? Hana bak kayée atau hana bandeng ngon Allah? Bék hana bak kayée nyoe. Bukan? Beutôi nyoe. Nyoe idong bak kayée hana sapeue na. Tahu aja nyoe, keunoe rot nyoe tamong nyoe. Rot bintéh tahu bék tamong rot pintoe nyoe. Peue atra jaweueb nyoe? Hanjeuet lôn jak bintéh, berarti na keu bintéh nyoe, nyang hana sapeue na Tuhan mantong kiban nyoe. Jadi makna hana ureuëng nyoe nisbah. Kheun teuk Allah Taala nyang wujud zati dan alam itu adam zati. Adapun aridi, na keu? Na, alam pih na keu? Ya, na, andai kana alam aridi na barang, pakon teuma hana yum? Karena itu na nyang karena kira ngon payah peuna, itu geukheun teuk wujud kal adam. Pakon keu jeuet wujud kal adam? Karena na adalah ngon gob peuna. Andai troh saboh barang keunan deungon karena tatigor remote iteubiet su, kon iteubiet su droe nyan, nyang droe hana su. Tapi karena ka ipeugét teukanan asai ka meuningkeue nyan iteubiet su, nyoe hana su nyoe. Nyan bak geutanyoe nyang manusia biasa, andai geukheun bandeng-bandeng hana, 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 hana nyang na Allah Taala, kon hana asli. Akhé cit hana dalam, kon hana aridi, hana zati. Pat beda mana hana zati dan hana aridi? Hana zati hakikat barang hana. Hana aridi, hana deuh. Na, na. Allah Taala hakikat wujud zati. Dan geutanyoe kon wujud zati, wujud aridi. Makna wujud aridi na ngon payah peuna. Wujud zati na ngon hana sipeue hana. Itulah beda antara wujud nyang iduek bak Khalik dengan wujud nyang iduek bak makhluk. Nyan alam keseluruhan itu wujud bil ijad, sama dengan neupinah hana lé Allah Taala, neupeulahé na. Inilah geukheun bandum-bandum jih hana jirim dan hana lahé, atau bandeng ngon Allah Taala. Walam fala jirma, bunoe la zuhura ma'a zuhurihi, ma'a zuhurih. Wala jirma, sama dengan sigateuk, deuh hana, jirim pih hana. Pakon keu jeuet hana jirim? Karena droe buet barang itu nyang jih-jih hana. Dan Allah Taala itu lima lamma, fala kamanan, fala jirma lamma kanal haqqu ta'ala mustawiyan birahmaniyatihi ala arsyihi allazi al awalimu kulluha fi tihin. Kanal arah ghaiban fi rahmanatihi wal awalim ghaib fil arsy li'annaha fi tih, fala zuhura idzan lil arsy wala lil awalim, wa innama dhuhur tam lillahi azza wa jal. Kemudian, fala jirma lamma kanal haqqu ta'ala mustawiyan bi rahmaniyatihi ala arsyihi. Maka hana jeuet keu peue-peue meunyoe meunan makna nyang kana taboh, yaitu bak watée geutanyoe dapat tapahami, watée tapahami, pakheun innallaha stawa alal arsy. Allah Taala itu istiwa ateueh arasy, meunyoe meunan makna jih la jirma. Hana jeuet keu salah, bék makna salah bunoe, Allah Taala geuduek, meunyoe meuduek itu jeuet keu jirmon, meunyoe sigohlom hana duek pakri, fala jirma lamma kanal haqqu ta'ala mustawiyan bi rahmatihi, meunyoe mustawiyan bi rahmatihi sama dengan terjadinya arasy itu dengan semata-mata sifat rahmaniyah Allah. Dan pat Allah Taala neupeugah sifeut nyan, ala arsyihi. Allazi al-awalim kulluha. Alam keseluruhan nyan bandum-bandum jih fi yatihin. Bandum alam keseluruhan di dalam genggaman Allah. In syaa neupeujeuet, wa in syaa neupadam. Meunyoe nan hana peue-peue, bandum-bandum jih kon Allah Taala neuduek ateueh arasy, tapi neuistiwa, na istawalla. Pakon keu Allah Taala nyang melakukan tawalla tok, istawalla ateueh arasy, dikarenakan karena mandum-mandum jih barang tersebut di dalam adalah genggaman dan di dalam adalah kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, apabila mandum-mandum jih dalam genggaman Allah Taala, rot ujong kanal arsyu ghaiban fi rahmanihi. Nyoe nan arasy dibanding rahmat Allah Taala pakri, hana yum. Wal awalim ghaibun fil arsy, dibanding alam ngon arasy sama dengan alam gadôh lam arasy. Arasy gadôh lam rahmaniyah. Li'annaha fi yatihin, karena bahwasanya bandum jih arasy tu di dalam genggaman Allah Taala. Meunyoe meunan, fala dhuhura idzan lil arsy. Arasy sama dengan di jih hana saboh masalah nyang kira-kira jih jeuet keudroe, tetapi kon saboh teumpat nyang teumpat piôh lé Allah, malah arasy nyoe adalah jeuet di bawah rahmaniyah Allah dengan neupeujeuet dan dengan neukuasai. Demikian pula hana barang sesuatu nyang lahé bagi arasy dan hana barang nyang lahé bagi alam. Peue cit nyang deuh, wa innamad dhuhur, hanya saja nyang leumah, kon Allah di ateueh arasy dan kon alam nyang kira-kira neukuasai, neupeugah lé Tuhan, innamad dhuhuru atam lillah azza wa jalla. Hana meusaboh pih nyang sempurna. Pakon keu nyang hana meusaboh sempurna? Takheun na alam arasy raya that-that. Pajan meunan? Karena istawalla lé Allah. Kemudian na alam langét miyueb lagée nyan, karena jih sama dengan geukheun kon deuh dengan sebenar jih hana tamam karena wujud bil ijad. Hanya nyang na wujud nyang bitamam, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Iban pengertian di jih neupeugah lé Teungku, kon wujud lahir tam, tetapi lahir nyang kon tam, nyang geukheun lahir tam deuh karena hana barang nyang lawan jih. Iban nyang kheun lahé nyang kon tam deuh karena ka gadôh barang lawan. Nyoe nan Allah Taala nyang deuh, pakon Allah Taala deuh? Kon karena ka gadôh padub. Tapi alam deuh karena ka gadôh padub. Allah Taala na kon karena ka gadôh na, ka gadôh hana. Tapi alam na karena ka minah hana. Perbedaan jih, kuasa nyang ka neubi lé Droe, ya Allah, keu lôn sebagai ureuëng nyang karang nyoe, nyoe meululu karena semata-mata rahmaniyah Droe keu lôn. Jangankan barang nyan biôk, arasy nyang raya pih di bawah rahmaniyah. Kemudian, meunyoe arasy nyang raya di bawah rahmaniyah Allah Taala, sama dengan alam langét bumoe, di bawahnya leubeh lom ubit. Ya man ihtajaba fi saradiqati arsyihi an tudrikuhul absaru. Ya man. Ka tinggai. Mahaqtal asara bil asari. Mahaqtal asara bil asari. Ya Allah, Droeneuh tukang pinah asar antara asar dengan asar. Mahaqtal asara bil asari kama bainal awalimi wal arsy. Droeneuh ya Allah Taala nyang peugadôh arak beukah dengan beukah. Alam asar. Muphom asar niko? Bekas Allah Taala, sangkira kon neupeugah lé Tuhan, alam, apa nan, alam aras. Astagfirullah, alam asar. Muasir? Meunyoe ka kheun asar, pasti na muasir. Allah nyang muasir. Kemudian, Watée Allah muasir, Allah Taala asar. Peue taksir jih? Meunyoe yoh awai alam adam. Allah Taala muasir, tukang peubri beukah. Peue nyang jeuet bri beukah itu, jeuet wujud. Karena sifat kudrah iradah itu sifat taksir aku. Nyoe nan alam neupeugah lé Allah Taala merupakan asar dan jinoe neupeugah lé Teungku, "Sawa Allah, mahatal asara bil asari." Artinya, peugadôh, peusampôh, peugadôh nilai adalah beukah ngon beukah. Meunyoe tabandeng geutanyoe biasa ngon langét bumoe, soe rayeuk? Oh, tabandeng langét bumoe ngon arah, berarti gadôh tu. Gadôh geutanyoe beuet ngon na ureuëng rayeuk. Pakon gadôh geutanyoe beuet, sari-sari beuet tapeugah sari-sari geutanyoe nangko. Nyoe nan antara benda dengan benda, itu gadôh benda ubit ngon na benda rayeuk. Soe tukang peugadôh? Mahakat. Antara alam dan bumoe dan langét, itu benda nyang rayeuk. Tetapi teubandeng ngon Allah Taala neupeugadôh beukah nyan, ngon peue neupeugadôh? Roh dan alam. Keu'et nangko. Ureuëng Aceh kheun teutoh ceureuh. Gadôh. Nah, nyang. Aja gadôh, keunan bandeng ceureuh ngon langét rayeuk nyoe nangko. Meunan keuh tabandeng, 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 tabandeng. Meunyoe nan, po nyoe jih ibdalu jih, po jih ibdalu jih, po jih ibdalu jih. Meunyoe meunan hana tam bak jih. Sengkira tam hai beugadôh gob. Meunyoe kheun hana zuhur nyang tam ilallah bunoe nyan kan. Ya man ihtajaba fi saradiqati arsyihi an tudrikuhul absaru. Ya man ihtajaba fi saradiqati arsyihi an tudrikuhul absaru. Ya Allah, droeneuh ihtajaba fi saradiqati arsyihi an tudrikuhul absar, yaitu jadi padok Allah Taala di dalam segala bentuk-bentuk kebesaran Allah Taala. Dalam saradiqat, artinya rahmat Allah Taala raya leupah na. Peue rahmat Allah Taala raya that na ngon bandeng ubit, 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 ubit. Tetapi Allah Taala rayeuk. Tapi namun Allah Taala rayeuk sama dengan di ihtajaba an tudrikahul absar. Watée na langét teutangieng deuh. Watée na bumoe teutangieng deuh. Watée na barang nyang ubit teutangieng deuh. Watée na arah juga teutangieng deuh. Tetapi nyan bit raya, watée bit raya jih deuh. Allah Taala di ateueh raya nyan nangko. Teutangieng Allah ka hana deuh nangko. Nyan nyang na peugah. Barang bina barang biasa rayeuk, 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 rayeuk. Artinya tiep barang nyang na dari ubit sampai rayeuk, han padok kana barang nyan itu deuh dan barang nyan itu na. Tapi droeneuh Teungku sawa, droeneuh adalah zat nyang na dan zat nyang hana lé rayeuk, di ateueh nyang rayeuk kana rayeuk droeneuh mandum, tetapi adalah droeneuh pakri. Pakri nangko? An tudrikahul absar. Raya tapi hana deuh taeu. Raya tapi hana deuh kiban bentuk. Raya hana deuh taeu tapi teumpat-teumpat. Na hana deuh tongan. Na hana meukri teumpat. Na hana teujan pajan. Nyan neupeugah, "Ya man ihtajaba fi saradiqati arsyihi an tudrikahul absar." Peue makna an tudrikahul absar? Watée tapét neugamba pat Tuhan, han peue. Watée tapét neukalon ubé na rayeuk, han teumé. Watée tapét kira-kira jih poh padit dan patéh hok keu hana teumé. Padahai zat itu bahwa zat nyang paleng rayeuk. Rayeuk, rayeuk, watée taeu han deuh. Rayeuk, rayeuk, watée tageue han meurasa. Rayeuk, rayeuk, watée tageue, kira-kira jih watée deungoe hana suara. Su zat Allah Taala itu, sifat Allah Taala rayeuk. Tetapi watée tageue kiban benda nyan hana rasa. Watée tadeungoe kiban benda nyan hana suara. Alian watée tangieng kiban benda nyan hana rupa. Itulah kheun zat Allah Taala nyang neupeugah di niko, pun neupeugah di sinoe, "Ya man ihtajaba." Dum na rayeuk nikmat droeneuh, ya Teungku, hana rayeuk lé, tapi lôn meungieng kiban droeneuh han meuteumé. Pakon? Karena han diidrak lé absar. Han diidrak lé absar. Basar ngieng. Buat rangieng, yaitu buka seulimpok mata. Mana absaru, buka seulimpok mata. Bleuet na, leumah han. Seudangkan idraku kon leumah teuta-eu, ék peuhadir teuh lé ta-eu nyoe. Karena idrak geuidrak deungon beuet nyoe. Peue makna idrak watée beuet jameun bak mantong nyoe? Peue makna idrak nyoe? Husulu surati syai'i fi dzihni nyoe. Idraku syai'in tasawuran ulim bah ke? Bak lheueh takalon tajak bak teumpat, teudeungoe gampông teupet nyoe ban keudè nyan hideh. Nyoe ban rumoh nyan hideh. Nyoe ban benda nyan hideh. Tangieng ka lheueh, nyan tangieng nyan iteumé lé akai teuh. Tangieng kiban meubri ban. Tangieng rupa meukri rupa. Antée tapet singoh. Nyoe nan Allah Taala kiban, la tudriku. Eu na meupat han, eu na meuban han, eu na meukri hana nyoe. Nyan nan nyang neupeugah Allah Taala na eu, tapi hana teubayang kiban. Maka kheun teuk, "La tudrikul absaru." Meunyoe ra'a, na nangku, hana nangku. "Innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah," peugah nangku. Berarti Allah Taala singoh uroe akhirat na ta-eu, na. Bèk teugama meunyoe ta-eu ka meukri. Laén meukri, laén eu. Nyang geukheun eu ngon mata buka ban tableuet leumah. Peue makna tudriku? Ma wara'ar ru'yah. Lheueh bleuet mata peue nyang leumah, nyan adraka. Barang putéh iteumé putéh, adraka. Barang mirah iteumé mirah, adraka. Teutapi barang nyan na, teuta-eu kiban iteumé, hana iteumé kiban model. Hana iteumé kiban rupa, hana iteumé kiban, kiban, kiban mandum. Itulah kira-kira Allah Taala la tudrikul absar. Nyoe nan ada uroe akhirat kalon Tuhan na meukri han. Allah Taala lam syeuruga kalon Tuhan, meuban kira-kira arah teuh han. Na eu hana meukri. Na eu hana meuarah. Na eu hana pandangan nan. Hana jihad. Nyoe nan makna di sinoe neupeugah di Teungku. Peue nyang neutuléh, ya man ihtajaba bunoe. Kemudian, ujong jih neupeugah lé Teungku, ya, wa muhibatil ghairu, hokai. Mahaqtal asara bil asari, kama bainal arah war rahmaniyah, muhitatun aflak al anwar, hiya asmaullahil husna. Kemudian, muhiqati mahaqtal asara bil asari, droeneuh peugadôh Allah Taala itu adalah menyampuh asar dengan asar. Óh tabandeng nyoe ngon jéh, nyang rayeuk untuk peugadôh atra ubeut, nyang rayeuk lom peugadôh atra buet ceuteuk. Toh contoh kama baina awalimi wal aras. Lagée tabandeng antara alam ngon arah, gadôh arah. Atau gadôh alam, gadôh alam. Ada tabandeng arah ngon rahmaniyah Allah bakri, gadôh arah. Wa muhiwat al-ghayaru, wa mahautal aghyara bi muhitati aflakil anwar. Wa mahautal aghyara bi muhitati aflakil anwari. Dan telah kamu hilangkan, ka neupeusampôh di droe lé Tuhanku akan segala aghyar, dengan peue makna aghyar alam semesta nyoe, bi muhitati aflakil anwar. Oh, tabandeng dengan peue tabandeng? Dengan adalah meliputi segala adalah sinar dan nur Allah Taala. Toh contoh, kama bainal arah war rahmaniyah wa muhitah aflak al anwar. Wa mahautal aghyara bi muhitati aflakil anwari. Sama dengan neupeugadôh, ya Allah Taala, neupeusampôh segala barang nyang kuto-kuto, ngon peue neupeusampôh barang kuto sehingga deuh teuh nyang asli, bi muhitati aflakil anwari, dengan tangieng taliputi segala aflak-aflak. Takalon alam, takalon, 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 takalon. Oh, takalon meunan, meunyoe nan sama dengan jih bandum barang nyang kon. Pakon keu jeuet barang nyang kon? Watée seb tangieng bak ujong gadôh kon. Watée seb tangieng meuteumé teumpat kon. Watée seb tangieng meurumpok model kon. Pakon keu jeuet meuteumé kon? Deungon takalon meurumpok sinar ilmu nyang neubri lé Allah Taala. Toh contoh, kama bainal arsy war rahmaniyati. Lagée umpama aras ngon rahmaniyah. Watée tangieng arah na, ngon tangieng ngon rahmaniyah, gadôh barang na. Wa muhitati aflakil anwari ala asmaillahil husna. Wallahu ta'ala alam. Peue makna, yaitu muhitatun aflakil anwar. Ék meliputi, ék menjangkau segala aflak, ban saboh nyoe mandum ék geuturi. Artinya geutujan, geuteupat, geuteuban, yaitu Asmaullahil Husna. Ureuëng nyang ka neupeubri lé Allah Taala dengan Asma Al-Husna nyan. Lam kawan 99 nama daripada nama Allah, na salah saboh daripada nama itu geukheun Ismul Azam. Makna Ismul Azam, lam le-le na saboh. Yang kedua, neupeugah lé Teungku di sinoe, yaitu dengan segala nama Allah Taala. Lam kawan 99 nama Allah Taala itu, nyan ngon ata nyan gadôh laén sebutan nyan. Ya man ihtajaba fi saradiqatin insihi an tudrikahul absaru. Izzatullahi ta'ala iqtadat kauna kulli ma siwahu mahjuban an ru'yatihi lillah. Izzatullahi ta'ala, Allah saboh zat nyang punya kebesaran, punya kemegahan. Kebesaran dan kemegahan Allah Taala nyang na bak droe zat Allah, iqtadat, jilakée lé Allah bersifat dengan izzah. Peue jilakée bila Allah Taala na meusifeuet dengan sifeuet izzati, meugah dan rayeuk? Peue meusifeuet? Kauna kulli ma siwah mahjuban an ru'yatih. Kullu ma siwahu mahjuban an ru'yatihi lillah. Asai nyang kon Allah Taala, mandum-mandum barang rayeuk neukalon kiban Allah Taala, mahjuban an ru'yatihi lillah. Keunan fa innal aziza ma'nahu al-mani'. Mandum-mandum, mandum-mandum neukalon Allah Taala, ék jieu kiban, han jeuet kalon. Bermakna hana teumé dalam tudrik. Akan karena zat yang azizun, yaitu makna jih pakri. Azizun, zat Allah Taala yang bersifat aziz, peue makna aziz? Itu al-mani'. Peue makna mani'? Alladzi la yusalu ilaihi. Zat Allah barangkakri barangkaban teuneuh hana. Zat Allah barangkakri barangkaban teuneuh mita dipatéh han teumé. Nyan meunyoe meunan, yuqalu hasuna azizun idza ta'azzara rusulu ilaihi. Ka padub, ka teulindong, ka teupagarlah zat Allah Taala nyang Maha Tinggi. Pajan jeuet takheun hasuna azizun? Apabila ta'azzara rusulu ilaihi. Oh hana troh jalan tajak lé, maka bak watée nyan geukheun, ka sah takheun, peue sah takheun, yaitu azizun, hasuna azizun. Ka geupeugét benteng, ka geumeusom lé sidroe ureuëng nyang meugah. Peue makna sidroe ureuëng nyang meugah? Dikeue teuh han deuh taeu, dibinéh teuh han deuh takalon. Nyan ka geukheun ka teubenteng Allah Taala deungon peue teubenteng, deungon segala sifeuet-sifeuet nyang ka malat pada Allah Taala. Dan ureuëng kheun makna aziz, alladzi la yartaqi ilaihi, taneuk jak han troh. Dan kemudian makna al-azizu yang kedua, la yartaqi ilaihi, fahum adalah tam'an fi taqdirihi. Heuet-heuet troh han, nyan geukheun makna di Teungku, nyan adalah aziz. Toh nyang kheun azizun, galak teuh na troh han. Heuet teuh neukalon na leumah han. Taneuk jangkau kiban di geutanyoe neupike, meurumpok han. Wala yusammu ila samadiyatihi fahmun qasdan ila taswirihi. Wala yusammu ila samadiyatihi fahmun. Kemudian untuk taneuk meulindong, untuk tagisa, karena Allah Taala Allahu Samad, tempat kembali geutanyoe, dan hana kira-kira jih dinamakan kepada untuk taneuk kalon, taneuk peutroh geutanyoe kepada Allah Taala meulindong, yaitu tapaham kiban Allah nyang lé Allah Taala nyan taneuk tempat geutanyoe lé perlindungan. Allahus Samad, Allah tempat tapeugah perlindungan. Dan nyang taneuk mita lindong lé geutanyoe kiban? Kiban bentuk, kiban, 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 hai teujangkau. Nyoe nan, han troh teujangkau kepada ureuëng, kepada zat nyang tersebut, fahum qasdan ila taswirihi, fahum qasdan ila taswirihi. Padahai adalah manusia nyang ramé-ramé nyang droe buet, payah tapeugah satu perencanaan kepada taneuk kalon kiban barang nyang paleng taharap, kiban barang nyang paleng taroh harapan. Tetapi namun Allah Taala tempat taroh harapan, ureuëng nyoe untuk taneuk paham kiban han tatukri. Pakon? Karena dia bersifat dengan azizun bunoe. Dan nyang ureuëng kheun makna aziz keu nyan, man dallat uqul fi bihari ta'zimihi. Makna aziz, man dallat uqulun. Ureuëng nyang han troh akai bak taneuk peugét kira-kira peugét peue, في بحار تعظيمه, dan neukaji kiban keubeusaran Allah. Dan neukaji sepanjang kajian kiban Allah Taala geukheun zat nyang besar, zat nyang rayeuk, neukaji pakon rayeuk, han troh. وحازت الألباب, dan kira-kira jih taneuk jangkau lé geutanyoe, meumeuteumé pintoe toh taneuk tamong beututuri kiban Allah, nyan han troh. دون إدراك نعاته. Kemudian, وحازت الألباب دون إدراك نعاته. Han mungken kira-kira lé geutanyoe ék tapike teukecuali deungon ék taidrak segala sifeut-sifeut Allah Taala. Watée takalon sifeut, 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 sifeut nyan nyang ék, keunan tateumé Allah Taala adalah tam kamal. Nyoe nan, taakui lé tanyoe Allah Taala rayeuk kon kareuna ka deuh taeu ubena, taakui Allah Taala na kon kareuna taeu tanyoe dapat taeuduek. Akli cit adalah lé tanyoe tateumé na, tateumé rayeuk dan tateumé carông, adalah taidrak ni'am Allah Taala. Nikmat Allah lheueh taeu, lheueh taeu, lheueh taeu, lheueh taeu, baroe putéh jinoe ka tuha, soe peutuha. Baroe ubeut jinoe ka rayeuk, soe peurayeuk. Baroe na uroe nyoe nyang hana, soe bri. Baroe nyang nyoe gasien uroe nyoe ka kaya. Lheueh taeu nyan, nyoe nan pasti na. Pasti na pakri, pasti na nyang tukang kendali. Mungkinkah ureuëng nyang meukendali barang tersebut nyang lagée nyoe rupa? Han mungken geukendali lé ureuëng kendali apabila bak ureuëng kendali nyan bék gadôh, beugadôh sifeut nyang kendali. Sidang ureuëng ubeut, geuneuk peugadôh ubeut nyan nyang troh rayeuk, hana mungken ureuëng peugadôh na ubeut. Sidang ureuëng neubi kaya lé Tuhan, hana mungken ék geubi kaya meunyoe droe Allah Taala itu gasien. Meunyoe nan, ubena geutanyoe itu barang keukurangan, beuyakin teuh bak Allah kuasa nyang na bak geutanyoe hana bak donya. Nyang ngon nyan tateumé. Maha suci, maha suci Allah Taala nyang neupeugah lé beliau, itu lagée nyoe bentuk jih. Kemudian وقلت ألسن, lisan non alsan. وقلت الألسنة عن استيفاء مدح جلاله. Dan kira-kira jih le lidah, han meugerak. Han lé meugerak lidah teuh daripada untuk taneuk peugét keusempurnaan pujoe Allah Taala. Padum na ploh goe, di na pacan tapujoe Allah Taala, beuleu that-that nyang tateumé soe kiban Allah, han troh. Basa jih, babah hana tateupeue peugét lé, tahitong ngon nikmat hana ék lé, taneuk bileueng ngon lidah hana lé angka bileueng, nyang rahmat Allah teutap dateuh daripada nyan. ووصف جمال, kemudian مدح جلاله ووصف جماله. Taneuk pike lé nyoe, taneuk istifa ubena tapujoe kepada Allah kebesaran, dan untuk taneuk sifeut ubena kira-kira keindahan Allah. Han troh nyoe. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. Ya Allah Taala, لا أحصي ثناء عليك. Han ék lôn batasi, han ék lôn peutroh di na le hak droe nyang harôh lôn pujoe droe. أنت كما أثنيت على نفسك. Droeneuh lagée nyang ka neupujoe droeneuh ateueh droeneuh. Sama dengan nyang ék nyang kawa lé geutanyoe pujoe Allah, han ék Teungku. لا أحصي ثناء عليك. Han ék lôn hingga di na saharôh jih lôn pujoe droeneuh ateueh nikmat droeneuh. أنت كما أثنيت على نفسك. Allah Taala neupujoe droe keu droeneuh. Keumudian tanyoe neupujoe Allah Taala beuna di na le, di na le, beu ék tajangkau kira-kira nyak na keuseimbangan antara neubri ngon tasyukur deungon pujoe Allah. Antip. وذكر الصنادقة، وذكر الصنادقة niku. وذكر الصنادقة مضافة إلى عزه. Dalam matan bunoe, ومحوطة الأغيار بمحيطات أفلاك، يا من احتجب في سرادقة عزه. سرادقة عزه. Mudah-mudah ileh niku. Kemudian neupeugah lé Teungku di sinoe, وذكر السرادقة, sebut kalimat saradiqat, nyan مضافة إلى عزه. Saradiqat nyang idafat kepada izzihi, peue makna? واحتجابه فيها مجاز حسن. Peugét nyan lagée-lagée jih keupada saboh saradiqat, kemudian makna saradiqat itu kheun saboh khimah Teungku. Makna saboh khimah, saboh alat, ngon alat nyan jeuet keu padok sesuatu, teumpat meusom makna saradiqat. Kemudian geutuléh di sinoe, geuseubut nama saradiqat nyang idafah kepada kebesaran, artinya saradiqat nyang bak Allah Taala, dan احتجابه فيها مجاز حسن. Geupeugét nyan jeuet keu alat padok, nyan adalah مجاز حسن. Keumeugahan Allah Taala itu jeuet keu saboh alat Nyan geukheun kalimat kon makna asli. Pakon keu meunan? Karena yang menyangkut dengan isihi itu kon benda gasa. Insun kon benda gasa. Insun meurumpok keumeugahan bak sidroe ureuëng kon bintéh meugah nyan. Bi'izzihi. Kemudian, sidroe ureuëng dengan bi'izzihi, dengan izzihi pada geutanyoe nyan peue laén, hana taeu. Tapi meunyoe kon izzihi karena pakicit dengan tuboh gobnyan, dengan pakaian gobnyan, dengan geumeusom, geupakai saboh alat nyang maknawi, yaitu keumeugahan, geupakai seakan-akan geupeugét jih lagée benda hissi nyan. Lé benda hissi ék ipadok, lé benda maknawi ék ipadok, lé bintéh nyang kokoh ék ipadok peue atra dalam, lalu lé sifeuet nyang kokoh ék ipadok droe nyan han deuh teukalon soe droe nyan. Nyan pakon keu jeuet han deuh taeu Allah Taala, karena Allah bersifat dengan adalah Aziz, Insun. Peue makna Insun? Nah, lagée nyang ka tapeugah pakon. Apabila Allah Taala ka yakin bersifat dengan sifat Insun, meunoe penjelasan, hana teuseureh lam até kiban leumo eu Allah Taala sampai ngon uroe akhirat. Kenapa? Peue cit di uroe akhirat dan nyatakan mantong na eu, hana neupeutroh kira-kira ék takuasai barang nyang taeu. Sabab pakon? Karena Allah Taala dalam syaradiqat izzihi. Ya. Ya man tajalla bi kamali bahaih, fatahaqqaqat uzmatuhu al-asrar. Ya man tajalla bi kamali bahaihi, fatahaqqaqat uzmatuhul asraru. Ya Allah, tajalla bi kamali bahaihi. Ya Allah, nyang Droeneuh neupeudeuh Droeneuh dengan semata-mata keubeusaran Droeneuh. Apabila Allah Taala ka neupeuleumah sifeuet-sifeuet bahah, sifeuet keubeusaran, fatahaqqaqat uzmatuhul asrar, maka bak watée nyan iteumé lé peurasaan, iteumé di dalam keuyakinan, peue iteumé akan uzmahnya Allah Taala. Lé sidroe ureuëng ka geuyakin na sifeuet keubeusaran, keuagungan, keumuliaan dan keusempurnaan bak Allah Taala ngon peue meuteumé, disebabkan karena Allah Taala neupeuleumah Droeneuh dengan kamal bahai. Dengan karena Allah Taala sifeuet-sifeuet keumeugahan, sifeuet-sifeuet keuagungan bak Allah Taala neupeudeuh dengan sifeuet keuagungan Allah. Ék neubi beu na ureuëng, ék neupeugét barang nyang gohlom na, ék neupiôh barang nyang ka na, ék neucok barang nyang ka lheueh na. Itu dengan neupeusifeuet dengan sifeuet keumeugahan, maka bak watée nyan kheueh barô deuh di Allah Taala sifeuet rayeuk. Kon bak Allah Taala ngon nyan sifeuet rayeuk. Na teuga Tuhan kon ngon karena neupeugét alam. Pakri cit Allah Taala posisi teuga, kaunuhu teutap ék neupeugét, tapi lé Allah Taala dua peue neupeugah lôn teuga. Lôn carông, lôn kaya, lôn geumaséh, han tapatéh, lôn peudeuh sigoe teuk, han geupatéh, kabeh. Peugah lé Tuhan, lôn adalah kaya. Han tapatéh, neubi bak geutanyoe nangko. Han jeuet tapatéh, nyoe ka kheun ureuëng ka keuneuk neupiôh lé Allah Taala. Tapi seharusnya jih pakri, meunyoe beureukat hana rhot até Tuhan kaya, até kaya droe pakri. Bisa yakin Tuhan kaya. Meunyoe beureukat geutanyoe bodoh nangko. Artinya Allah Taala nyang alim. Kemudian dia ka jeuet pakri, yakin meunyoe Allah Taala jarang. Kuat jarang. Geudumpu-dumpu atau ék bicara geutanyoe nangko. Ék neubicara keu geutanyoe. Meunyoe nan, sidroe ureuëng nyang ék bicara keu ureuëng laén, dan na ureuëng nyang peucara ureuëng laén, barang nyang geubicara gob, padroe geuh, hana bangai nangko. Kamalun bahaihi mahasinu sifatih wa asmaihi. Kamalu bahaihi mahasinu sifatihi wa asmaihi. Kalau demikian, kesempurnaan kemegahannya Allah Taala itu merupakan segala keindahan sifatnya Allah dan merupakan keindahan segala asma Allah. Sifat Allah yang mahasin, asma Allah yang mahasin, itu dan lagi itu menunjukkan kepada kamal megahnya Allah. Fabiduri zalika wa tajallihi biha tahaqqaqat uzmatuhu asrar al-arifin. Nyang meunan dengan sebab lahir barang nyang neupeugah meunokon, dan demikian pula dengan sebab ka deuh dengan barang nyang pada meunokon, pastilah kebesarannya Allah di dalam asrar arifin, di dalam até, dalam tuboh, di dalam keuyakinan ureuëng nyang ka arif billah, meusigoe pih hana lé menunjukkan nyang bahwa Allah di bawah daripada, apa nyan, lagée nyang ka geupeugah meunoe. Sehingga untuk dalam até ureuëng nyang ka arif billah hana lé teuka ragu, meu-ubé keuteut pih, pakon keu meunan bandum hana sifeuet lé nyang ragu-ragu, disebabkan ka na neupeugah lé Teungku, yaitu lagée nyang ka neupeugah lagée nyan. Watée nyang ka neupeugah lagée nyan, yaitu kamalu bahai mahasini sifati wa asmaihi, fa bi zuhuri dzalika wa tajallihi biha tahaqqaqat uzmatu asrar al-arifin. Kaifa takhfa wa anta zahiru, am kaifa taghib wa anta raqib al-hadir, wallahul muwaffiq wa bihi nasta'in. Kaifa takhfa wa anta zahiru. Hana mungken droeneuh ya Teungku padok, kareuna droeneuh nyang paleng deuh. Nyang kata bunoe tapeugah. Di ureuëng makam tinggi, teuh geungieng awai deuh Tuhan. Geutanyoe teuh tangieng awai deuh benda. Di ureuëng nyan teuh geungieng awai deuh Tuhan. Pakon keu nyan teuh geungieng awai deuh Allah Taala Teungku. Nyan, kuasa nyang deuh bak droeneuh nyan, Tuhan pun nyang deuh benda Teungku. Bèk tapike teuh geungieng lagée Tuhan, Tuhan dum. Nyan teuh geungieng bak kayèe awai deuh Tuhan, teuh geungieng bak ôk, ka kon sidroe Tuhan lé Teungku. Kon nyang mana Teungku? Kon nyang mana-mana jih Teungku. Peue cit awai deuh Tuhan, watèe ka geungieng bak kayèe èt na Tuhan, hana mungken bak kayèe nyan paneuk ngon bak kayèe laén. Watèe tangieng bak geutanyoe na warna teuh hana sama ngon ureuëng chik, nyan na ureuëng ubah warna keu lôn. Meunan kan? Ha. Jadi, nyan teuh awai tangieng awai deuh Tuhan Teungku. Tapi sebenarnya kan, rupanya leumah nyan, hanjeuet meunan Teungku. Andai kata hana Allah tukang peugöt, itulah, "Huwallahul ladzi yusawwirukum fil arham." Allah Taala itu yusawwirukum fil arham ni Teungku. Limong saboh ureuëng chik tu limong macam kulét. Peue teuma geupakék keu ubat lé ureuëng chik. Beda, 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 beda. Walaupun na istilah, nyan mak jih putéh, pakon jih hitam. Yusawwirukum fil arham. Jadi makna di sinoe itulah neupeugah lé Teungku nyang bahwa kaifa takhfa wa anta zahiru, am kaifa taghib wa anta raqibu al-hadiru. Hana mungken kira-kira jih barang nyan teusöm, kareuna droeneuh deuh. Neupeugah Tuhan, ék na Tuhan, ubé raya deuh na. Ék carông Tuhan, ubé raya leumah carông, dan seterus jih ka sigoe. Meunyoe nan, ureuëng teukalon, peue teuma nyang ikalon, han iteumé Tuhan. Han teukalon, han teuteumé na, han teuteumé carông, han teuteumé teuga, han teuteumé, han teuteumé, sama dengan jih kon hana meuteumé. Teutapi pakri cit hana alat ngon teumé. Nyang keudua, am kaifa taghibu wa antar raqibu al-hadiru. Kaifa taghibu, kiban makna teuma bunoe kaifa takhfa. Han mungken adalah teusöm, wa anta zahiru. Kaifa taghibu wa anta raqibu. Hana mungken gata kira-kira jih nyang menyangkut dengan ék tapeugadôh barang laén. Akan kri, wa anta raqibul hadiru. Kaifa taghibu, kiban mungken Allah Taala itu hana. Padahai Allah Taala itu nyang raqib, nyang hadir, wallahu muwaffiq. Allah nyang na raqibun, tukang jaga barang laén, Allah nyang na di likot bunoe. Hana mungken droeneuh nyan merupakan raqibun, tapi Allah Taala itu ghaibun. Muphom gaib nyan? Ipeuduek sidroe ureuëng bak poh tukang jaga. Tapeugah teuk, bék itamong, bék teujadi dumpue. Tapi ureuëng nyan hana inoe, hana mungken nyan. Hana gobnyan bak tukang jaga bak pintoe, nyoe hana mungken, kareuna geupeugah gobnyan adalah ureuëng raqib. Meunyoe nan Allah Taala Ar-Raqibu, bék na Tuhan meusiat, hana mungken. Adakala hana Tuhan siat, adakala hana dalam bentuk jaga Allah Taala meusiat. Tetapi pakri cit, tiep-tiep musti na tukang kendali. Peue makna geukendali? Itulah peue makna geukendali. Meunyoe normal lagée biasa, jipeutimang mantong jaga bék ubah. Meunyoe keuadaan ka beurubah, itu ka. Phon, jalan lumpang, jalan gét. Jadi 10 moto 80, kau di 10? 80, 80. Ada terus bak Musa. Meunan ureuëng kendali, hoi ya, moto. Artinya dia meusasak, bèk beutôi gas, 10 ke bunoe nangko, hoi ya. Tang seuminèt yue teugoe plueng. Meunan keu na atoe lé Allah Taala nyan. Jadi per menit, tiep detik, tiep detik Allah tukang jaga. Nyoe nan pakri, Allah Taala itu hana meuteungoh nyang hana jaga. Nyoe dalam kalimat Quran, La ta'khudzuhu sinatun, bang. La ta'khudzuhu sinatun wala naum. Hana tom teungeut Tuhan, neujaweueb, "La ta'khudzuhu sinatun." Bèk lé teungeut teusiu hana. Sinah itulah ayungan-ayungan. Meunyoe adalah naum, itu sudah jadi teungeut. Bak Allah Taala meusigoe-sigoe hana, nyang hana jaga. Bahkan karena Allah Taala itu Ar-Raqib, Al-Hadir. Droeneuh nyan hana pri-pri na, dan droeneuh nyan hana pri-pri tukang jaga. Kesimpulan, enhan uraian nyang dipeugah lé Teungku Pengarang, habéh daripada isi karangan droeneuh nyan, deungon neukui Allah Taala nyang ka neubri nikmat droeneuh nyan, kon nyan nikmat nyang paleng rayeuk, tapi di ateueh rayeuk nyan teutap rayeuk, di ateueh rayeuk nyan na lom. Barô geuteumé nyang bahwa sidroe ureuëng meuteumé nikmat ubé nan, tapi ureuëng laén meuteumé rayeuk lom, boleh-boleh mantong. Laén meuteumé rayeuk lom, boleh-boleh mantong. Pakon? Karena Allah Taala itu hana dibatasi lé alat nyang jeuet keu teubatas. Ha, selesai daripada nyan, habislah Teungku dalam mengisi, dalam membuat karangan kitab, tinggai ukeue teuk di dalam kata-kata penutupan nyang keu lé atau karangan. Qalal muallif hadzal kitab. Ya. Nyang ka jai nan tadi, mudah-mudahan tiga keuneuk insya Allah habéh ni.